Malawizimba.com. Yes. Nautenga upadeladela kuchokera kwa sing'anga Dr. Mafken Damson afiti nonse muchenjele kuchokera ku Phalombe kumalire ndi Mozambiki. Iwo akuziwisa makasitomala awo onse amadera osiyanasiyana kuti anasamukira ku Lilongwe, ndipo mukafuna kuwapeza kwirani minibasi yopita ku Area 25 ku Lilongwe ndikutsika pa College Depot pansi wopita kwa Mkona, mukapeza chikwangwani cholembedwa kuti Dr. Mafken Damson afiti nonse muchenjele. Pene tangofunsani okabaza pamenepo akulozerani kwa Dr. Mafken Damson afiti nonse muchenjele. Iwo ali ndi mankhwala monga asendawana ozikhumira wekha kuzera musitsi, mankhwala amwitano ophatikiza ndi sendawana amwitano pa bizinesi yanu kuti mukhale pwepwete, mankhwala obwezeresa chikondi m'banja. Aliso ndi mankhwala akauta amuna anu ngati sakuyenda bwino kwaloka katundu kuti asagwire ntchito, komanso mankhwala otsirika akazi kuti akagona ndi mwamuna wina azingokanirana ngati agalu basi. Amasirikanso nyumba kuti fiti zikaponda pa nyumba yanu ziyaluke. Iwowanso amathandiza matenda osiyanasiyana kupatulapo HIV AIDS. Ukafuna manambala ndi 082 402534 kapena 093 124816 komanso 092 7342936. Sing'anga Dr. Mafken Damson afiti nonse muchenjele ndi mthetsa mwano. Ena mumayenda malokeshoni kumathandiza anthu mudzina la Dr. Mafkin Damson. Ndikuzani musamale, Dr. Mafkin Damson amagwira ntchito okha. Mwachidule, Dr. Mafkin Damson alibe agent, amagwira ntchito okha ndi akazawo, mwamva? Mukafuna muzingoyimba foni pa manambala amene mapatsidwawo. Ena angokuberani zamankhwala zosazidziwa mpangano pa mamanyaka ene. Ndipo ena amene mumapanga zimenezo musamale, musalira nkhuku m'mimba, mwamva? Kana manoni monga ni motoka dolika dolika mwamene avini. Amalawi nayi filimu yomwe atipatsira Capta Films Company yomwe ili pansika tsopano. Good news, ndikubwereza tu ndikuti good news. I want to be in love with you. What? In love with me? We've just met and I don't know you. No, be serious, guys. Madandaula uli zinangondivuta kumene ndinkafa. Akalambeka anabwino ombusa uchalu ozinakuvela zana sanga alipasalangana alena chawo. Ili pansika tsopano mu mzinda wa Lilongwe. Ndi mimba. Ali kumeneko good news. Singa vana mufuna tizingojesa. I'm serious. Iwe sabusa anakupatsa mwana, anakupatsa mimba iwe. Ndero mabwera kuno kuti muzaonetse mwana. Ayi ayi wali wachani, ayi ayi wachani, ndikupesesere chani, kupesese anyengana ndamunangana ndikakupesese. Ayi ndilemo mapitire, ayi ndapita, ayi ndapita. Ndakupeza ni vuto loti inonso mungabereke. Jesus! Doctor, chifukwa chani mukutera? Malingana ndi mmene tayizira, vuto zalipeza ulimwenyu basi. Kumatine ndina nawe nakazangayi ndauziwa kuti sindingabereke ndipo sindidzaberekanso mpaka nakalekekale. Ndicho ndidabwitsa ine munthu pamunthu amayi ali apa ndi ana awiri nyumbamo, ndintafusa muwapanikiza nditapsa mtima amayi wanankha kuti ndizoona ine ndili chibweza nawo sewasiyana nyumbamo. Yeah! Kaguleni yanu filimu kawawa good news. Aitothokoza kufofumu. Mai, mai, apasemona. Ah, okay, fine. Ndikuti ili pansika tsopano mu mzinda wa Lilongwe. Mukafuna manambala ndi 093 36 58 25. Ndikubwerezaso 093 36 58 25. Kaguleni filimu yanu ya good news kuti mukaonele nkhani yabwino. Ndikupita tsopano. Sambi yonjo uzo uzo uzo. Ndilibe nthawi yokwanira ine. Wauze bambo ako kuti nthawi ine sikundilola pano. Tadikira. Ajida. Exactly ukufuna chani? Tanena, ufuna chani? Ndikufuna dimba lonse lili mphepete mwa mtsinje muja likhale langa mabambo ako akakhala mfumu. Komano sikuona kuti ukufunsa zinthu zambiri pamene popo? Komano dimba limene liche. Ndimvetsera kuno samuzi mkango. Palibe chachikulu choposera chopsa chimene ndikukachilowa ineyo. Afumu amoyo amandikhulupirira ine ndi moyo wawo wonse. Ndikangowapha ineyo ndiyeno bambo ako akhala pampando. Dambo lonse lija apo ayizikhale. Tadikira. Chabwino. Dambo lonse lija likhala lako bambo anga akangokhala mfumu. Koma bambo ako akavomereza zimene ndanenazi. Ya. Bambo anga ndizachizuwikire avomereza fundo yakoyo. Njeno. Uli ndi fundo yanji imene ukukonza kuti ungawaphereyo. Akulu ganizani mwa yangu. Taganizani ka. Bwanji kungomuthira poison. Kwayo ndizosavuta atu. Amfumu amoyo akadziwa ngati chakudyacho muli poison. Akadziwa. Ingokhulupirani zitheka. Chabwino. Ndi maganizo. Bwanji kungomubaya ndi chimpeni cha poison. Yes. Akakhala ngati njoka yauluma afa. Akakafa tikatenga njoka yafeke nkuikapo. Ikuoneka ngati sinziro yolakwika. Ndiyeno. Ndikuganiza choncho ine. Mmawa ndikukakumana ndi mfumu ya kwa Amorio. Kukawatumizira uthenga wabata ndi mtendere pakati pa iwo ndi bambo wanga. Kampeni kakuthwa kukakabisidwa mu mphaso yawo. Akakangoyila njira. Ukachose mpeniwo. Alosha. Kubaya basi. Exactly. Amene ndi maganizo eni. Shut up uche. Sinimalankhula ndiwe yayi. I'm sorry my please. Bala utero. Ndiye no. Ukuona kuti zatheka pamenepo? Ngati dambo lonse lija nditenge. Ndiona ngati ndizosavuta zimenezo. Ndiye no. Sitiru basi pamenepo. Aya thekeratu diru. Ine ndizibanduka ku balance ino. Usamalire wekha. Chimwe chuzikaye. Pepani ndikufuna ku nyumba yachifumu. Ukuoneka kuti siwe wa mudzi muno siyonjo. Ayi sindine wa mudzi muno. Ndakunena kuti ukufuna ku nyumba yachifumu eh? Pepani sitimalozera achilendo ku nyumba yachifumu. Chonde ndilondoleni ku nyumba yachifumu. Chonde ndidzadzidzidzi. Kodi iwe ukuchokera ku mudzi wanji kodi iwe? Ndachokera kuibwezera ndine. Upita straight, ha? Ukapeza chidrawo chakufa patsogolopo. Patsogolopo pali chinyumba ndiye kumene koko. Sawa kumanzerewu? Osalisa kumanzerewu straight. Oh, zikomo. Takulandirani nonse. Oh, zikomo mafumu. Ah, yemasi. Mwatengatu nthawi itali osaonekera mu mzinda muno ndisaname ayi. Iya, ndisaname sizinali zophweka pomuthandiza mwanayo kuti alonche chipatala chija. Mungathe kulankhulaso. Dola. Ukungoneka ngati ngelo yemwe wangogwetsedwa kuchoka kumwamba bwanji. Amerika imeneyo. Oh, ndisaname Amerika yo yaphika tosati masewera. Oh, mwana wanga. Chipatala chako chikuyenda bwanji? Pano pasi ndinganame anthu akumuza akusangalala kwambiri ifo ya chipatala chimene ndadzalira kunoko. Oh yes, well done. Very good, very good. Uzoma. Ungandijoyina kwa upstairs tikamwe chakumwa? Pita mwananga, osadandaula pita, okay? Waona, ukhala atatu masewera iyayi. Ukhala ukwatodabwitsa omwe siudachitikepo. Oh, exactly. Uzoma deka, okay? Ndakuyitanira kuno chakumwa. Zimene zonse chikondi chaine pa iwe. Adola. Pepa kwambiri. Tamvetsera. Zinali zabwino kwambiri kuti ukwana zizindikira wekha. Chinthu chabwino chimene ukadachita nchongopeza zina zochita. Mtima wangawo adawina ndi munthu wina. Sizona. Inenso ndingathe kukukonda kupitirira amene uja. Tango ndipasa chance kuti ukhulupirire. Palibe choti ndikhulupirire, sikuona kodi? Ona, nzachiziwikira palibe chimene chingayende ifere sindikukukonda. Ndidakuwuzanso kalekale kuti ine sindimakukonda iwe ayi. Zoma. Usandipange choncho ayi. Chinthu chofunikira kwambiri nchakuti iwe ndine tidziwana bwinobwino. Ndipase chance Uzoma. Chonde ndipase chance. Isapanga china Yesu mene ungafune. Oh, zabwino kwambiri. Ndipasaname, ndikulidikira tsiku limene lero ine. Udziwa? Tsiku lake limene munenalo. Oh, mwana wanga. Ine ndi mayi wako tamaliza madongosolo onse okhuzana ndi zaukwati kwa Princess Adola. In fact, tsikulo lakhazikitsidwa kale. Zona. Mungapange bwanji tsiku la ukwati ine munanga nosadziwa? Mvetsera mwana wanga. Nzochita bwino iweyo. Komanso ifeyo makolo. Zatheka basi. Olemekezeka, ndabwera mutendere. Takulandira mwana wanga, khalani pasi. Olemekezeka, ndabwera ndi uthenga wa pangano wa bata ndi mtendere lomwe lochikawo kwa bambo wanga, a Chief Ankango. Bambo wanga amanena kuti munthu, ndikunena tu kuti munthu angathe kukhala mfumu pamene milungu komanso makolo akale avomereza. Madalanga akuchita kunenesa kuti inuyo munachita kusankhidwa ndi milungu komanso mizimu ya mizimbu yathu akalekalewo. Ndi chifukwa chakeno Mpikisano umenewu ukuyenera kuyima pamanja awiri amenewa. Ndizabwino ndikuzimva zimene zikulemekezeka. Pambanga kunena kuti saliso osangalatsidwa iyayi kuti apikisane pa ufumu ntinu ya fumu. Akupemphaso kuti mwezi zimezi muzimvesese mwa umunthu kuti mtendere upitirire pa manja awiri amene wawa. Tikuyamika kwambiri Mulungutu pa chifukwa cha ubwino chimene mwabwerera. Wauze bambo ako kuti ndalandira uthenga wawo. Mulungu awadalitse. Nthawi zonse ndakhala ndikudikira mtendere umenewu kuti uyende pakati pathu m'mudzi mwathu. Ngati milungu ndi mizimu ya makolo athu yakhazikitsa mtendere, ine ndine ndani? Zitero basi. Tilemekeze Mulungu olemekezeka. Zimene timafuna ndipo mtendere ndi umene ufunika. Olemekezeka, zikomo kwambiri. Linali nakhumbo la bambo anga kuti mutenge pangano limene lili la mtendere kuti musogolere ufumu wanu mumtendere wonse. Uche kapereke pangano la mtendere kwa olemekezeka. Ukandithokozere kwa bambo ako. Bwesani kuno ndipangeke cheki. Olemekezeka, zikutanthauza chani zimene zizi? Sukudziwa Ajida, ndimakukhulupirira iwe ndi moyo wanga. Chimenechi ndicho ndibwezera. Olemekezeka, nthawi zonse ndine osichepetsa kwa inu. Esidele! Esidele! Olemekezeka. Bwera kuno. Ameneyu ndiye gwero la chinsinsi chanu chonse. Adakumverani mukambirana ndachidayu za chinsinsi zoti mundiphe. Afumu ningathe kufotokoza ine afumu. Palibe zoti ufotokoze, chotseni apa. Olemekezeka. Achotseni apa. Olemekezeka. Kumbukirani ndakhala ndikutetezerani. Olemekezeka. Olemekezeka. Wewe. Ndithudi milungu sinama. Sinama. Ndimaganiza ngati mlendo akunama. Mwana wanga, wazipezera wekha malo apaderadera ku nyumba yanga. Lolani kulalikiridwe kumakona onse amudzi uno kuti mulendo wasanduka kukhala mwana wanga yemwe sindinakhale nayeko. Iwe iyeyu ndiye mpulumutsi akuno kumala chinsinsi, ndiye pakutero azitchulidwa kuti princess wa mu ufumu uno. Choma! Choma! Tabela kuno. Choma. Ndikupita ku meeting ya azimayi, ha? Wonesesa kuti chika warunga madzi ndipo adzazise mitsoko yonse kutsogoloko, ha? Ndipo iwe uphike. Aya mama, bwanji chika aphike ine ndikatunge madzi. Chabwino kwati zimene ukufuna re? Ha? Mwonesesa kuti nonsenu mwapanga zimene ndakuwuzani, ine ndikupita. Amama, kodi sindinakuwuzani dress lukhalani? Landikhala atali. Aka. Onera zona zewa kwambiri mwana wanga. Mwana ngati mwenda bwino. Mama, mama. Chika! Mama! Chika! Mama! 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 Chika! Mama! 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 Ndikudziwa kuti ndi zovuta bwanji kuti iwe uzipangire zisankho, ndipo ndikudziwa kuti umankonda bwanji udoka, koma anapita mpaka muyaya. Mvetsera Joe, angathe kukhala anapita, koma mzimu wake wonse ungathe kukhala uli ndine. Zikuchita kundivuta moyo wanga mukuti ndimuyiwale mtsikana amene uja, komano unayenera kuyamba ndi moyo wina wako. Iwe makolo ako akukonzera zinthu kundikonzera zoti ndipange chani, akundikonzera kupanga chani Joel? Tikukamba za moyo wanga panopa, tsogolo langa. Ndikudziwa, koma makolo ako akusankhira zabwino kwa iwe, komanso utandifunsa ine, sindikuganiza kuti Dola ndi chisankho cholakwika kwa iweyo. Ayi, ali unique, ndi wa classic, alipo. Koma sindinkonda mtsikanayo, kodi sikumvetsetsa? Sindinkonda, komanso ndizovuta kwambiri kwa ine kuti ndinkwatire mtsikana amene ine sindikumfuna, kungofuna kusangalatsa makolo anga. Nanga chisangalalo changa chikuti? Okay, it's alright. Chisankho ndi chako, panga zimene umakonda, zimene ukuzifuna. Ndingofuna zabwino basi. It's okay. Ndiye kwa mama, kwa mankhwala amene ndawapasa cha pompano ayamba kugona, ndipo akakagona muwalowetse mnyumba ndipo apumule nthawi yayitali kwambiri. Nditero. Ndipo akadzuka muwapase zipatso, ndino kenako muwakonzere chakudya chabwino yoti. Nditero. Alright, okay, ndizipita apa ndizochita zina. Okay mzanga. Alright. Okay. Sopya kwa basi mukuti tingapange bwanji pamenepo? Palibe chilichonse chimene tingapange apa. Kumbukirani tayitana asing'anga atatu, ndipo akunena kuti palibe chimene angachite. Koma nankolo, bwanji usayitana Dr. Uzama kuti abwere, mwina angathe kuthandizapo. Chonde nkolo. Ukudziwa chani mwana wanga? Izi sizikugwirizana ndi mankhwala achizungu. Ndikuganiza kuti chinthenda cha mayi akochi kalipo ndithu. Ekezakitire zitheka bwanji kuti munthu angogwe pansi ndikuyamba zilonda moteromo? Ha, zachitika zinthu zodabwitsa ndithu. Ankolo, zikutanthauza kuti tingokhala pano posapanga kanthu? Ankolo, simukuona kuti zikuyipira ababa? Chonde ankolo, do something. Ababa. Osadandaula ya. Tiduda. Tipanga kena osadandaula. Titelo. Osadandaula. Titelo. Zili bore ndikhulupirira kalikonda, koma ndikuganiza woti ukuganiza chani? Kodi ndikuganiza kuti mayi anu akufuna chinthu chachikulu kwambiri chapamwamba. My princess, mukudziwa kuti uwu ndi ukwati wachikhalidwe, ndipo inuyo mudziwa munayenera kuvala ngati princess mwachikhalidwe. Oh, ulomwe wayambapo bwino lili, ndioneka bwino lili, sikuona kodi? Taonani, ili ndi lenileni la chikhalidwe lowalima. Uganiza choncho, sindingakunyengeni ine, my princess. Uloma ndimakutenga ngati mchemwali wanga. Ndiuze choonadi, ukuona ngati ndipanga ntchito yabwino pomukwatira uza pachina iye simene chidachitika ija? Musaziwale kuti ndinu ndani. Ndinu a princess, munthu wamkulu, ngelo okhala wakuibwenze, chipaso chokoma chochokera ku chifumu. Chilichonse chimene mukufuna munayenera kukhala nacho ndithu. Mukupanga chinthu cholondola, my princess, ndipo ndasangalala nanu. kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndesukapumula kaye kodino? Mukudziwa kuti lero ndi tsiku lanu ndiye mundifuna muvale kaye dress yoyamba. Bwerani tena, tena. Ibanda kwenu? Ibanda kwenu? Ibanda kwenu? Ibe! Anthu anga, lero ndi tsiku lofunikira kwambiri m'mudzi wathu wa Ibweze. Lero ndi tsiku lopambana kwa yekhayo mwana wathu Princess Adola yemwe akukaziphatikira pamodzi ndi dokotala yemwe ali mmodzi yekhayo m'mudzi muno, Dokotala Kusoma Masi. Ukwati umenewu mosakayikitsa wakonzedwa ndi milungu ndi mizimu ya makolo athu kuti udalitsidwe. Atije nyimbo. Tachetsani ka nyimbozi ndi yoti nkabe yofunikira. Olemekezeka azikuluakulu amudzi, ndabwera kuno koma munthu wopombonezeka kwambiri. Ndikudziwa kuti makolo anga akufuna zinthu zabwino kwambiri kwa ine. Pomwe Princess Adola amene ali apa pali ndi mkazi wooneka bwino kwambiri yemwe sindinamuoneko. Mosatengera zimenezo, kupombonezeka kwangako kwatha. Ndipo ndavomekezadi kuti banja ndikulumikizana kwa mabanja awiri, ndipo anthu amene akukwatira nawo akhale kuti alumikizana bwino komanso akhale kuti amakondana. Momwemo ndithu. Ine Dr. Uzoma Masi sindingalowe mu pangano la banja limeneli. Sindinamkondepo Princess Adola. Pakutero olemekezeka azikuluakulu amudzi wathu, amayi mdala, pepani kwa basi, banja limeneli silingakhalepo. Uzoma ukira Uzoma. Doctor, izi yani chayambisa mlini umene ndi yani? Adokotala, mwayambisa ninu mutiuzatu zimene mwampanga mwana wathu uyu. Sinapange kena kalikonse, nonse munali pamene paja. Chabwino, zimenezo zakumbuyo. Tatiuzeni adokotala kuti chavuta ndi chani ndi mwana wanga. Olemekezeka, pamalizata kwa ayesa amene nawo ayesa dzulo lija, palibe chofotokozera pa kondishoni yawo. Malizati onse akusonyeza kuti munthu ali bwinobwino ndithu basi. Nteno ndifo yani aliyonje, ndifo yani wadzala ndi zinthu zoterezi. Dokota, ifo yani kunenetsa sindikudziwa, koma olemekezeka, ndimaganizabe kuti no timutengere ku chipatala chachikulu choti akayesedwe bwinobwino pompano. Ndogwizana nazo, ndikuona ngati tipange madongosolo kuti titero. Komano apa pachoyamba kaye ndilumikizane ndi msing'anga wa mizimu kuti apite paphata nyala chimene chayambisa zimene zizi. Olemekezeka, nthawi sili kumbali yathu, mukutengeza kuti chimene angapange msing'anga ndi yani? My dear doctor, ngati matenda amene wakuchokera ku mkwiyo wa milungu, asing'angawo afotokoza. Kunenetsa amwene, sukuganiza ngati zimene zachitika ku balanse kuja ndiweyo amene wapangitsa mwina kapena milungu yankantha chifukwa chakuchimwa kwa iweyo kapena jo ndizigwizana pati pamenepo kanino liwu limene ndatulutsa pamene pajapo lokuzana na moyo wangu iwe ine zigwizana bwanji ndi milungu ndiye ndizichani ino tsono. Sindingafotokoze pakadali pano. Tikufuna timtengere ku chipatala cha CT kuti akayezedwe mofatsa bwinobwino. Ndapanga kale madongosolo a zimenezo, koma mzanga ndikutsutsiretu zimene unapanga zija ndi zinthu zoopsa zolakwika kwambiri. Jo, ndidanena kale kuti ukwatumeje ndi osatheka ndithu. Doctor, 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 mai yanga kandionena mai yanga. Chavuta ndi yani? Sindidziwa, angofuka sakulankhulaso sakuthaso kudya thupi lonse latuluka dzimabomba. Sindikudziwa kuti chavuta ndi chani. Chonde mukachilitse ine adokotera chonde. Okay, ndipita kaye kuchipatala nkatenge zipangizo. Okay, pangani yangu amwene. Adokotera yangu. Okay, tiona nabe. Pitani. Kalipo ndithu. Ya hai hai ya, donuka donumbere ya hai hai ya. Alamari ndaiwo ya hai hai ya, donuka donumbere ya hai hai ya. Ha! Ani quickly tell them. Oh, but is your grandma when you believe the shot yourself? Oh! Yeah, yeah, man. Ha! No, you get one way mudaka. Oh! Ubagepo orientolo ngabe mongolia fuji nda komini ga bo ha okuru mera miedi hiro okuru belu mebu ha. After the mo meeting ko modi ma meeting ko ha ha igwe tikuona nthumbira yakuda itamangidwa padenga landu. Nthumbira yakuda zikutanthauza chani? Nthumbira yakuda ndi bedi la odwala kudikirira kuti alowemo pozindikira kuti imfa ndithudi idza. Ana mwana wanga sangafe ndithu, sangafe mwana wanga. Koma sasalira kwa iyeyo kuti asankhe olemekezeka. Mwana wanga wamkazi yekhayo ukukamba chani kodi? Ali pa tempelelo enanso ni maika lipinte amene akudwalanso chimodzimodzi. Tempelelo lake lomwelo. Tempelelo? Yes, tempelelo lakalekale, tempelelo lakuwukira. Kuwukira? Mwana wathu sanawukire kwa aliyense ayi. Zimenezo onena ndi mwini wakeyo. Nthumbira idakazungulira ikudikirira ndi kunena pano nthawi palibe, nthawi palibe. Unapangapo chipongwe wina aliyense adola. Nakula my princess. Yes, nthumbira imeneyi chiyako. Adola ndikukufunsa funso, unamba wampangako chipongwe wina aliyense? Daddy. Walangola kuti chani iwe? Ndinampanga chipongwe nsanga utoka. Unapanga chani? Zosatheka ndithu. Ndinampanga chipongwe, ndimampangira jelasi. Ndimampangira jelasi ife ndimafuna uzoma. Ndinagwirizana ndi uloma kutenga lichola dati ndikukalibisa kuchipinda linali ndineyo kunoko kupalasi. Adola. Oh, milungu ndikululukireni. Ndinalanga mtsikana wosalakwa. Zimenezo zosafunikira pakadali pano olemekezeka. Kutoka kuyenera kupezeka mene anazulidwira mudzi muno, kuzulidwa akuyeneranso kuzalidwa kuti nthenda imeneyi ithe. Pali kuti yankho ikuyala ku balanse ya mfumu amoyo. Kutoka kuyenera kubwerera kuibweze thumbira imeneyi isanagwere mnyumba muno, isanatsikire muno. Apo bi akufa uyu. Olemekezeka, kutoka kuyenera kupezeka, akuyenera kupezeka kuna kulikonse kumene wali, kuti mwananga apulumuke. Chasa, oh chasa. Eni asatọ yọjọ. Gari isi yọ mu ga-abụọ. Olemekezeka, chonde muonesese kuti mwabwera ndi udoka kuno. Nditero ndimbweretsa kuno ameneyo osadandaula. Igwe. Ife amaghị lega eme ya bere. Chukwu okike eme nwatakịrị ọmịa mbụ o ji akọtọ. Pitani, milungu ikutsogolereni. Inde pitani. Greetings to your ancestors. My dear, bless you. Can sit down. Thank you. Ndinamva uthenga wanu ndipo koma zili bwinobwino. Munanena kuti nzazidzidzi. Ndikuyamikani wamkulu nzanga pondivomera chifukwa cha pempho langa la changuchangule. Matsoka afunga pa nyumba yanga ya chifumu. Motani? Mwana wanga yekha wankazi wafungidwa ndi nthenda yopsa kwambiri. Ndipo asing'anga mizimu akunena kuti machiritso a nthenda imeneyo ali munomo mu palasi yanu ino. Mu nyumba yanga ino? Motani? Asing'anga akunena kuti tembelero lagwera kwa mwana wanga, tembelero la chipongwe lowukira, tembelero lakalekale. Wamkulu nzanga, kodino muli ndi mtsikana kunoko zinake udoka? Udoka? Olemekezeka, mukudziwa ndilibe mwana ine. Ngakhale waliyesa wakuchifumu kuno Kulibe ali ndi mwana wa dzina limenelo. Wamkulu mzanga, mukuona kunena kwa sing'anga akunena sileleti, akunenetsa kuti ali mu nyumba yanu ino. Chonde ndithandizeni, moyo wa mwana wanga wamkazi uli pa chiopsezo. Olemekezeka. Mkazi wanga, unenelero ngati okhalaona koma mwina katchulidwe kamayina. Utanthauzanji? Muli ndi mwana tompeza ati musaiwale, Princess Esther, mukumbukira? Mpulumutsi wa moyo wanga. Mutanthauzanji? Mulendo osadziwika umene anachokera anasintha tsogolo langa, kundipulumutsa moyo wanga kwa adani anga. Alonda, ndiyitanireni mwana wanga kuno. Olemekezeka. Ndikanaphedwa pang'onong'ono ndi masekiru a munthu amene ndimapikisana naye pa ufumu. Iye anapulumutsa moyo wanga, ndiye basi ndinangotenga kuti ndi mwana wanga wemweni basi. Adad, munandiyitanitse? Mwana wanga, tiye khala, tili ndi alendo apa. Olemekezeka, mwana wanga Princess Esther. Utoka. Olemekezeka, zina langa ndine Esther, mwana wa moyo. Mwana wanga, ndikudziwa kuti ufumu wanga wakuibweze unakupangira choyipa, ndinakuthamangisa mwachipongwe. Komano walapa kuti anagwirizana ndi wantchito kukabisa lichowa langali kuchipinda kwako. Ukuona choona adi chavumbuluka kumapeto kwake. Chonde, mwana wanga akufa, ndipo moyo wake ukuyimira pa kukhululuka kwako. Chonde khululuka. Princess Esther, kodi dzina lako ndi Udoka wakuibweze? Koma unatiuza kuti ndiwe Esther wa mudzi wa kwa Mitengo. Olemekezeka, ndidapangidwa chipongwe kwa munthu amene ndimankonda, kutukwanidwa ndi kunyozedwa ndi banja langa lomwe, mwankhanza kuthamangitsidwa ndi mudzi wanga omwe. Ndiyeno ndimafuna kuti ndiwale nkhani yoyipa yakumbuyo kwanga, ndikuyamba moyo wanyuwani. Mwana wanga, kumbuyo ndi foundation yakutsogolo, sungalithawa yayi. Mmene Mulungu adakutumizira iwe kwa ine kupulumutsa moyo wanga, chomwecho sokhala nawo umunthu omwewo osawerengera mangawa. Mwana wanga, chilichonse chimene ukufuna ndikupatsa, ukanditsatira ineyo ukandipulumutsira mwana wanga. Sindikukhumba kalikonse kwa inuyo olemekezeka, ndinazo kale zokhumba mtima wanga kudzera mwa makolo anga amene anandipeza. Sindingachoke ine kuno ayi. Chonde mwana wanga, lola mayitanidwe achikhululuko ayende mu mtima mwakomo. Chonde mwana wanga, lola milungu imene inakutetezera iwe kukhala ndi moyo ndikukutsogolera iwe ku ufumu wanga, ikupase mzimu wakukhululuka. Mwana wanga, mwana wanga, chonde mpulumutsa dola. Kumbukira ubwezi wako ndiye uja, ndiye khayo ndili naye. Mwana wanga apandeza ibiraro ndithu apa wakomokaso. Chonde kamoneni mwana wanga. Ndilibe chochita china, ndi mkazi yekhayo, mwana yekhayo amene munathamangisa, amene angathetse vuto limenelo, osati ine iyayi. Ndipo ndikati ndionesese, ndikutha kuona tsopano chifungo cha imfa. Ayi ndithu asing'anga, pulumutsireni mwana wanga, musamulole ati ifere ayi, musamulole afe mwana wanga yekhayo. Olemekezeka, tiyamike Mulungu kuti mwabwera, tiyamike milungu ya makolo athu kuti mwabwera. Mzako akufa uko, akunena kuti ndiwe wekha amene ungampulumutse chinthenda chopsa chimene ali nacho cha matembererocho. Chonde, chonde mwana wanga, mwana wanga, leketsa mtima wako mwana wanga, chonde. Lola mzimu wakukhululuka uyende mu mtima mwako, kuti no tembelero limene waliyika kwa mwana wanga Princess lichoke. Sindinayike tembelero lililonse kwa munthu wina aliyense pa moyo wanga. Ndinangopempha milungu kuti ingopereke chiweruzo kwa onse amene anandichitira ine choyipa. Ndipo milungu imene inamva kulira kwakoyo ikumvanso kulankhula kwakukhululuka kwa iweyo. Iwe wekha ungathe kuchotsa tembelero limenelo. Mwana wanga, fewetsa mtima wako, okhululukira ndiye Mulungu. Chonde. Milungu inandimva pa nthawi yakulira kwanga. Ine ndine ndani kuti ndiumeso mtima? Ndamukhululukira. Chika. Eu. Ndulurani. Mama ajira, mama, tabwera zaone, mama ajira, mafumira zaone, mama ajira, mama ali mnakwenda, mama akula, mama, china chine chose chapita, aita kutsika mwana akula, mama. Ndeno lilani, aliru kumwamba. Aikwe, temberero, lata. Kuita neni? Mama. Mama. Adola. Mami, Adola. Oh, Adola. Adola! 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 Uli bwino bwino? Ukupeza bwino bwino? Oh, tiyamika Mulungu! Ndi mizimu ya zimbu yathu! Ulemekezeka! Kana wachochi! Ungandikhululukire mpaka nakale. Ungapeze malo mu mtima mwako omwe kuti undikhululukire mpaka nakale. Pamene ndinalibe m'bale, iwe unali nane. Ukumbukira zimene unalankhula? Unanena kuti ubwenzi wathu uli ngati chingwe cholimba chimene wina aliyense sangakwanise kuchidulayi. Mzanga, ndabwera kuno chifukwa cha iweyo. Okay? Sindinayenera kukhala mzako ine utoka. Sindikuyenera. Plani yonse inali mdzanja langa. Ukuyikira lichola bambo wanga kuchipinda kwako. Chifukwa ndinali ndi jelasi. Chifukwa ndinali ndi nsanje chifukwa cha mwamuna amene unali naye. Anandipangisa koma ndi ulumayo. Ndine ochimwa. It's okay. Ndakukhululukira. Igwe, ntchito yanga yatheka. Mzimu wa nzeru upitirize kukutsogolerani ndikukutetezerani. Ine ndikunyamuka. Pitani mumtendere. Ndipo iweyo uloma tikanangokuchotseratu pomunyenga mwana wanga. Koma chifukwa cha mzimu wakukhululukira ndingokulanga kwakuti usayandikire mwana wanga, usamutumikire. Zikomo olemekezeka, zikomo kwambiri olemekezeka. Doka, chonde ndikhululukire pepa chifukwa cha nkhanza zonse zimene ndakuchita. Chonde ndikhululukireni. Ndakukhululukira. It's okay. Olemekezeka, adola udoka otiyamika Mulungu kuti usaelekeze kufika pafupi ndine. Uzo kwa anthu onsewa unandikana ineyo pamene ndidakufuna kwambiri, ngakhale iwe osandikhulupirira ineyo. Ukudziwa sindatero, koma ndikanapanga bwanji pa nkhani ngati imene ija? Ndinkakanika ngakhale kuti ndiganize chani ine. Uzo ukanandikhulupirira ine, ukanandifera inewe. Uzo ukudziwa kuti ine sindingade luchowa la mfumu. Koma umboni onse amapita kwa iwe. Lichowa la mfumu lomwe linasowa linapezeka lili kubedi kwako. Ine ndikanapanga bwanji? Chikhamu chiona duma ndikonda, ukanandilimbikitsabe ine, ukanandikhulupirira ine. Ndimakukonda ine utu, ndipo kuyambira kale ndakhala ndikukonda. Utoka chonde mukhululukire, lonse linali vuto langa, zonse ndinewezi. Mwana wanga, lola mzimu wakukhululukira upitilirebe. Chonde nkhululukire monga inewo ndikhululukira. Ndakukhululukira, koma sindingazayiwale ayi. Ukutanthauza chani? Ndikophweka kwambiri kunkhululukira wina wake, koma ndikovuta kwambiri kuti uyiwale popangidwa chipongwe. Uzo unandikana ine, unaswa mtima wanga. Uzo unandida ine iwe. Bwanji utango patsa chikondi chakochi adola. Ndikuganiza ngati anthu awiri mwakhala kale muli limodzi. Sizoona zimenezo. Utoka munthu uyo amakukonda kopsa, munthu uyo amakukonda kuchokera pansi pa mtima. Nesesa kupanga kena kalikonse kuti ndiwine moyo wake, koma anandikanira amakukondabe. Sungathe kuona, sungathe kuona kuti ndi amene Mulungu adakupangira ndi mukhale limodzi. Sungathe kuona. Utoka nkhululukire chonde. Ngati milungu inalemba kuti tidzakhalira limodzi, ndithudi nkhondo anthu iyambikenso. Koma ngakhale pakadali pano adola ndiwe bwenzi labwino. Igwe milungu ikuchitire chifundo, ikuchitire chifundo. Ndikufunika ndizibwerera. Zikomo kwambiri pa chilichonse chimene wapanga. Milungu ipitirize kukutsogolera. Igwe pita mutendere. Zikomo kwambiri olemekezeka. Kudoka, kumbukira lonjezano lathu. Ihe sọrọ ụmụ ụwa kwubelu ala ọbụrụ gị udo ka mụ ahụrụ gị n'anya gị ka mụ ga-alụ ihe sọrọ ụmụ ụwa kwubelu ihe gị ọsọgbue mụ. Ụzọ dị m n'obi mụ na gị ga-ebi ihe sọrọ ụmụ ụwa kwubelu alaikiri m gị ụzọ m dị m n'obi mụ na gị ga-ebi ihe sọrọ ụmụ ụwa kwubelu ihe gị esọrọ m ihe gị esọrọ m ihe gị esọrọ m ihe sọrọ ụmụ ụwa kwubelu alaikiri gị ihe gị esọrọ m ihe gị esọrọ m ihe sọrọ ụmụ ụwa kwubelu mụ na gị ga-ebi. Konsekilani pansika botsopano ndi maipidwe kawawa pamene ena akuti fwakalala ndi kuipa ndi pamene ena akuzuka ndi mingoli kulalata kosekuti ndi maimbidwe amene atakupezeni posachedwa pansikapo amene watu ndi maimbidwe a Loveness Malinga yemwe amangochedwa kuti manadala kuimba ndi Captain Malinga moyo talawana Malawi tinyimbo tawo tiwiliti. Ndakale maganizo amandifuta ndikakhala ndekha ineyo ndimafuna ndapeza wanga weniweni ougwila mtima iyeyo sindingathe kumakhala ndekha ndapeza kahandisamu kachikondi chopanda malire sindingathe kumagona ndekha ndapeza kahandisamu kachikondi chopanda malire. Ankoswe ndi ankoswe akafikanepo sikatero zatha. Ankose ndi ankose akambiranepo zikatero zatha. Koma tikasungane chose iwe, iwe ndine mpaka kumanda. Oh mama, koma tikasungane chose iwe, iwe ndine mpaka kumanda. Oh mama, koma tikasungane chose iwe, iwe ndine mpaka kumanda. Oh mama. Chibwezi chozembelana ine toto ngati wakonda ine ukafike makulanga akakudziwe. Chibwezi chozembelana kuseli ine toto ngati wakonda ine ukafike makulanga akakudziwe. Banja longotolana msika ine ayi ngati wakonda ine ukafike makulanga akakudziwe. Banja lopanda ankose ine toto ngati wakonda ine ukafike makulanga akakudziwe. Ine mwana wa chingoni kwatuti masunga mwambo tozemberana kuseli ine toto. Ine mwana wa chingoni kwatuti masunga mwambo ngati wakonda ine ukafike makulanga akakudziwe. Sindingathe kumakhala ndekha ndapeza kahandisamu kachikondi chopanda malire. Sindingathe kumagona ndekha ndapeza kahandisamu kachikondi chopanda malire. Kwanu ndikafikeko akwanu wakandidziwe ankose ndi ankose akambiranepo zikatero zatha. Kwanu ndikafikeko akwanu wakandidziwe ankose ndi ankose akambiranepo zikatero zatha. Koma tikasungane chose iwe, iwe ndine mpaka kumanda. Oh mama, koma tikasungane chose iwe, iwe ndine mpaka kumanda. Oh mama, koma tikasungane chose iwe, iwe ndine mpaka kumanda. Oh mama. Loveness, kuipa nji? Mulupale.